enw yw David John, rwy'n gweithio yma'n talifedw rhan amser, talifedw newydd ffarm. Rwy'n ni'n gweithio gyda gwartheg i magu llo hefyd i gwerthu yr heffrod i mynd i'r bwl, i'r tarw. Rwy'n ni'n astudio yn pencoed yn gyntaf yn neud HND. Wedyn o fyna, top-up am un flwyddyn i Aberystwyth yn neud y gradd wedyn. O'r gradd, o'n i'n gweithio yn lle oedd yma'n Pembrokeshire yn gyntaf, yn neud tîm bach o consultancy, a wedyn darlithiodd y job yn dod lan. A ni pob amser eisiau swydd sydd yn gweithio ar y fferm. O'n i eisiau cael swydd a ffermio ar un tro. Mae'r fferm talifedw newydd yma yn Llantrisant. Dim ond can erw sydd gyda ni ar y fferm fan hyn. Ac ni'n rentu tîr wedyn lawr y fro, 60 erw fyna. A mae yna hawl i ni roi gwartheg ar y common sydd yn 240. Mae yna 120 o gwartheg fan hyn ar hyn o bryd. Ac 150 o ieir. Ni'n gwerthu rwy e wedyn ar y drws yn Pynarth. Ac mae yna bocs dyn ni ar y bwys y tŷ hefyd, mae ni'n gwerthu nhw yna. Gyda'r gwartheg o'r 120, ni'n trio gwerthu 70 yn nhw pob blwyddyn. Dwi eisiau cael ei lan i ti gwerthu 90-100 o gwartheg y blwyddyn. Mas gallwn ni, ond dwi'n rhaid roi'r tym bach mae arian i'r busnes nawr, ond y ffordd o'n i'n meddwl, mae yna nawr yr amser i wneud e. Oedd y gradd yn yna, mae yna'n briliant. Mae'n gwneud gwyddoniaeth, mae'n gwneud gwaith amgylchedd, mae yna nutrition ynddo fe, mae yna pob math, mae llawer amrywiaeth yn y gradd. Felly gallwn ni wneud unrhyw beth ar ôl yna. What does a lamb need in the first 4 to 6 hours? Nitrogen. Excellent. Dwi'n gweithio yn Coleg Pen y Bont, yn campus Pencoed, ac yn ni'n gweithio fyna gyda myfyrwyr anamaeth. Mae nhw'n yna 3 neu 4 dydd yr wythnos, dwi yn y llawn amser, a mae hynny really wedi cynnyddu dros y 5 mlynedd diwetha. Fel bod diwydiant wedi teimlo bach yn well, mae myfyrwyr wedi dod nôl i'r coleg, a ni wedi gweld mae ffermwyr nawr yn ffonio am myfyrwyr i gweithio dyn nhw, a mae hynny heb digwydd ers i fi dechrau yn y coleg tua 10 mlynedd yn ôl. Felly ni'n gallu gweld yr olau yn troi a pethau'n dod nôl lan i am e. Dwi Morgan Newman ac dwi'n astudio amwaith yn y Pencoed Coleg. Dydw i ddim yn dod o fferm, ond hoffwn i gweithio ar fferm yn gwneud contractio neu ffensio, rhywbeth yna. Yeah, so I hope to come to college, like extend my knowledge on the industry and get further on. It's alright to start off with because like obviously teachers help, so they're pushing you forward more. So obviously you can understand a bit better and I've picked up like quite a bit of stuff like, so it's alright. Dwi'n credu mae'r dyfodol yn cryf iawn nawr. Dwi'n cadeirydd hefyd gyda Future Farmers of Wales. A ni'n mynd mas i weld ffermydd sydd yn gwneud yn wedig o dda o gwmpas Cymru. Ar hyn o bryd dwi'n gweld mae'r llywodraeth eisiau ni cynhyrchu mwy o fwyd, 300% mwy yn credu. Mae'r challenge yna i wneud yna, felly mae yna diwydiant cryf yna, mae'r llywodraeth eisiau ni wneud e. Mae jyst lan i ni nawr i cymryd ymlaen a cynhyrchu'r bwyd. Ni angen pobl gyda sgiliau iawn i dod mewn i diwydiant. So, ddim yn ofnus o ddefnyddio'r technoleg newydd, na gobeithio beth ni'n wneud yn y coleg yw cael myfyrwyr sy'n dod trwy. Gyda falle, nhw'n edrych ar pethau wahanol, edrych ar bwydydd wahanol, falle cynhyrchu rhywbeth wahanol ar y fferm, neu jyst meddwl am gwartheg a defyd a llath. Dwi'n credu bydd yn helpu hefyd gyda'r renewables. Mae yna lot o siawns dyn ni yn Cymru wneud hwnna, felly windmill neu solar neu hydroelectric. Felly gobeithio, rhwng cymysgedd y popeth, mae'n erwydiant cryf yna gyda ni. Dwi'n mwynhau'r gwaith lot, a dwi'n hoffi'r challenge o gweithio gyda'r, mae'r tywydd yn newid pob dydd, gyda'r challenge o cael y gwartheg i bod mor mawr a gallen nhw gyda'r costi ni, mor llai a gallen y costi ni i cael i'r maint yna. A dwi'n hoffi'r cymysgedd gyda'r gwaith dwi'n gweithio tu as yn darlithio am amaeth. Dwi'n hoffi yna gweithio gyda pobl a mae'n braf wedyn dod nôl a rhoi theori mewn i practice teg atre os gallen ni.